Roedd hwn i fod yn Saesneg, ond dwi'n gofyn wneud e'n Gymraeg. Ond yn yr ysbryd gan fod ysbryd Duw yn cartrefi yn y chi. Bynnag sydd heb ysbryd Crist, nid eiddo Crist ydyw. Ond os yw Crist yn y chwi, y mae'r corff yn farw. Mae'r ysbryd yn bywyd I chwi, o achos eich cyflawniad, eich cyfiawnhad, ei gyflawniad bobsi. Os yw'r ysbryd, os yw ysbryd yr hwn, a gyfododd Crist oddi wrth y meirw, yn cartrefi yn y chwi. Bydd yr hwn a gyfododd Crist oddi wrth y meirw yn rhoi bywyd newydd hefyd i'ch cyrff, marwol chwi trwy ei ysbryd. Sy'n cartrefi yn y chwi, am hynny gyfeillion yr ydym dan rwy medigaeth,
ond nid i'r cnawd. I fyw ar wastad y cnawd. Oherwydd, os ar wastad y cnawd yr ydych yn byw, yr ydych yn sicr o farw, ond os ydych chi trwy'r ysbryd yn rhoi arferion drwy y corff i farwolaeth, byw fyddwch. Mae pawb sy'n cael ei harwain gan ysbryd Duw yn blant Duw, oherwydd nid ysbryd caethiwed sydd unwaith eto'n peri ofn yr ydych wedi ei dderbyn, ond ysbryd mabwysiad trwy'r hyn. Yr ydym trwyddo'n llefain a badar, mae'r ysbryd ei hun yn cyd-ysdiolaethu a'n hysbryd ni, ein bod yn blant i Dduw, ac os plant etifeddion hefyd, etifeddion Duw, a chyd etifeddion a Christ, os yn wir ydym yn cyfrannogi o'i ddioddeffaint, ef mwyn cyfrannogi o'i ogoniant hefyd, o'i ogoniant hefyd. Cyfri nad yw dioddefiadau presennol, yw cymharu â'r gogoniant sydd ar gael. Ei ddatguddio i ni. Yn wir mae'r greadigaeth yn disgwyl yn dair am ei blant Duw gael ei datguddio. Oherwydd darostyngrwyd y greadigaeth i oferedd, nid o'i dewis ei hun ond trwy'r chwn a'i darostyngodd. Yn y gobaith y cael greadigaeth hithau ei ryddhau. Gaethiwed a llygreadigaeth a'i dwyn i ryddid a gogoniant plant yw oherwydd ddiwyddom. Fod yr holl greadigaeth yn ochneidio ac mewn gwewyr
Bydd a blaen ffrwyth yr ysbryd gennym yr ydym dynain o'ch neidio yn om ni ein hunain wrth ddisgwyl ein mabwysiad yn blant yw sef rhyddhad ein corffogaeth i wed oherwydd yn y gobaith hwn y cawsom ni ein hachub ond nid gobaith mor gobaith sy'n gweld pwy sy'n gobeithio am yr hyn yn mae'n i weld yr hyn a dyn ni'n mynd i weld yw gwrthrych gobaith ac felly yr ydym yn dal i aros amdano mewn amynedd. Yn yr un modd mae'r ysbryd yn ein cynorthwyo yn ein gwendid oherwydd ni wyddom sut y dylem weddio ond mae'r ysbryd ei hun yn ymbil troso mae goch neidiau y tu hwn tu eiriau ac mae Duw sy'n chwilio calonnau dynion deall bwriad yr ysbryd mae ymbil y mae dros y saint yn ôl ewyllus Duw gwyddom fod Duw yn mhob peth yn gweithio dau ni gyda rhai sy'n ei garu rhai sydd wedi ei galw yn ôl ei fwriad oherwydd cyn ei bod hwy fe hadnabu a'i rhagordeinio i fod yn unffurf ac unwedd a'i fab fel mae cyntaf-ynedig fyddai ef yn plith pobl lawer a rhagordeiniodd fe galwodd hefyd a rhai alwodd fe cyfiawnhaodd hefyd a rhai a gyfiawnhaodd fe fe gogonoddodd hefyd fe gogoneddodd hefyd